Helo bawb. Wel, mae hi'n tresio bwrw glaw allan. Dwi'm yn gwybod os ydych chi'n medru gweld. Ond mae hi'n tresio bwrw glaw allan. Ac o'n i'n meddwl, wel, na i wneud fideo fach yn sôn am be da ni'n neud a be da ni'n ddeud pan mae hi'n bwrw glaw. So, wnaethoch chi glywed fi'n deud, mae hi'n tresio bwrw glaw. Mae hi'n tresio bwrw glaw. Mae hi'n bwrw glaw yn ofnadwy. So, ar hyn o bryd, mae hi'n tresio bwrw glaw. Ella bod rhai pobl yn deud, mae hi'n bwrw henragedd a ffyn. Ella eich bod chi wedi clywed hynna. Mae hi'n bwrw henwragedd a ffyn. Dwi'm yn meddwl bod pobl yn defnyddio hwnna mor aml. Ond, ie, mae hi'n bwrw henragedd a ffyn heddiw. Mae hi'n tresio bwrw glaw. A mae hi'n wyntog. A dyna'r cyfuniad gweitha o dywydd. Dyna'r cyfuniad gweitha o dywydd. Pan mae hi'n bwrw glaw a mae hi'n wyntog. Felly, be da chi'n neud, y cwestiwn sgen i chi ydy, be da chi'n neud pan mae hi'n dywydd fel hyn? Be da chi'n neud pan mae hi'n tresio bwrw glaw? Be da chi'n neud pan mae hi'n tresio bwrw glaw ag yn ofnadwy o wyntog? Ella'ch bod chi'n licio neud jigsaw, ella'ch bod chi'n licio gwylio ffilm, neu wrth gwrs, ella'ch bod chi'n gweithio yn ystod yr wythnos, felly rhaid i chi fynd i'r swyddfa, neu beth bynnag. Ond, tasai hi'n ddydd Sadwrn, neu yn ddydd Sul, tasai hi'n ddydd Sadwrn, neu yn ddydd Sul, be fasach chi'n neud tasa'r tywydd fel heddiw? Sgwennwch yn y sylwadau, rhannwch eich syniadau, a mi na i ddarllen ag ateb nhw. A mi na i ddeud wrthych chi beth fi'n licio wneud. Hwyl am y tro! Helo bawb. Wel, mae hi'n tresio bwrw glaw allan. Dwi'm yn gwybod os ydych chi'n medru gweld. Ond mae hi'n tresio bwrw glaw allan. Ac o'n i'n meddwl, wel, na i wneud fideo fach yn sôn am be da ni'n neud a be da ni'n ddeud pan mae hi'n bwrw glaw. So, wnaethoch chi glywed fi'n deud, mae hi'n tresio bwrw glaw. Mae hi'n tresio bwrw glaw. Mae hi'n bwrw glaw yn ofnadwy. So, ar hyn o bryd, mae hi'n tresio bwrw glaw. Ella bod rhai pobl yn deud, mae hi'n bwrw henragedd a ffyn. Ella eich bod chi wedi clywed hynna. Mae hi'n bwrw henwragedd a ffyn. Dwi'm yn meddwl bod pobl yn defnyddio hwnna mor aml. Ond, ie, mae hi'n bwrw henragedd a ffyn heddiw. Mae hi'n tresio bwrw glaw, a mae hi'n wyntog. A dyna'r cyfuniad gweitha o dywydd. Dyna'r cyfuniad gweitha o dywydd. Pan mae hi'n bwrw glaw, a mae hi'n wyntog. Felly, be da chi'n neud, y cwestiwn sgen i chi ydy, be da chi'n neud pan mae hi'n dywydd fel hyn? Be da chi'n neud pan mae hi'n tresio bwrw glaw? Be da chi'n neud pan mae hi'n tresio bwrw glaw ag yn ofnadwy o wyntog? Ella'ch bod chi'n licio neud jigsaw, ella'ch bod chi'n licio gwylio ffilm, neu wrth gwrs, ella'ch bod chi'n gweithio yn ystod yr wythnos, felly rhaid i chi fynd i'r swyddfa, neu beth bynnag. Ond, tasai hi'n ddydd Sadwrn, neu yn ddydd Sul, tasai hi'n ddydd Sadwrn, neu yn ddydd Sul, be fasach chi'n neud tasa'r tywydd fel heddiw? Sgwennwch yn y sylwadau, rhannwch eich syniadau, a mi na i ddarllen ag ateb nhw. A mi na i ddeud wrthych chi beth fi'n licio wneud. Hwyl am y tro!